arni an lo. Si Karbi Anglong rat do-an aphan chiningrilo. Laso akemang ilitum papleng vekji pulo tangte arnivang ta chiningrilo. Itum laso akemang along chedon sar nangpo, chekroi sar thek nangpo. Kadokave nangli methang konat asong si kedo ma, koloso adhorom si kerim ma, keduk ma, keplang ma pu la chitene thai pen methang akhei longri veng nangji pu matha pen laso akemang along chedon un nangkok ko itum. Chedon vek nangpo. Kali pulo tangte itum vir si vir rapetpo. Non pu dak Socheng Dhenta kevang, pini an ke dak jo thom ni thom lo bon Socheng Dhenta lok ke kevang ke. Si dak kevang, non kevang anta tovar suding ta pini Karbi arat atum kedo adim ke Karbi Anglong ma, Nagaon district ma, chipu thekthe adim saise lo. Lapu-an akesung lo. Si ahoi adui atum anani pen ke kaita la Nagaland kedai pen Meghalaya kedai alam ansi itum chingki chot chethan chot lo seta hala pu chingki nangne pule pu kali. Seta laso kachingki ahoi adui alam chingki ponlo pulo tangte lapu Socheng Dhenta arlo pini ilitum arat atum akesung alam ta itum chingki pon vek nangkokpo. Athema kedo thir thedetlo. Methang aphan ta ili ta dak pusi dak si dokok kosonte, methang aphan ta charju nangkokpo, ne Karbi Anglong asor ma, Nagaon district asor ma pu charju nangkokpo methang aphan ta. Lapuson nangdeng si dokoklo. Lasi rat det sitame non munsi parsik nangpo. Ahoi adui ke aphi-ong bang nangdoi-ong vang-ong nangdoi-ong vang-ong pulo tangte lake monsi birkokpo. Non ta dak chethan chotchot lake jo. Aphrang ke ahoi adui ke ho dak an tangho lapu-an tangho. Nephu atum nangthan, nephi atum nangthan pu. Lasonsi chethan chotlo non ke. Dak kamatha neng ke itum kadokave lo, inut banghini matha chot pen ke nahok ta le-i un-elo. Si pini kachesong atum seta inut banghini le pachundetji pu lake matha ta un-edetji ke. Si rat det jongsi itum chetote, laso akemang along chedonde pulo tangte lake itum un-edetpo. Lasi hala kachari anghoi along BJP si kangni ma, Congress si kangni ma, ma Aam Aadmi Party si kangni ma, lale kelang neng kali mati ilitum. Hala ke sorkar lo, lake Karbi Anglong aphan kalana nangji kanghon nangji atum lo lake. Atum ke arpu lo. Lasi la arpu kedo atum aphan ke itum nahok le dosi itum toihai nangpo. Oh. Hala nangli BJP kekroi amonit lo, amatsi hala kachari ta BJP, amatsi halatum ke vo ake akelok lo, pute akelok si ningje do nangpo alam kali mati lake. Lasi nangli nahok asong along le do seta pini rat det atum ke hala kachari anghoi along kedo atum aphan puhai nangpo lake. Methang asong pu alam le puhai nangpo. Barhai nangpo. Lasi, la keche kebe, kona mana parok aso amen ingthan nangji pu ke kadokave itum akhei si la inglong arat kedo-an ke ningje hai nangpo. Puhai nangpo. Lahai lo. Pini lethot sitame laso birta si rat aphan pachinilo. Non nelitum la Parkup Pahar pen nelitum vang-ikbomlo. Parkup pen nelitum along puthot bar ponpo lake. Nala na. Donghap. Donghap. Kapali nang bor-i ponpo. Alo, Klimson Rongpi ke hai nat anlo pu mati di nangli nangkarju non, Parkup Pahar pen vang-ikbomlo nelitum. Parkup Pahar pen Donghap ansi pali-ikpo nelitum. Non ke saril me yakin tong mare. Oh. Non mang eh. Non nelitum la tovar ebeng ansi dolang ya. Vang-ikbomlo. Dak abangke Parkup havar ho. Natlo non ke Donsing Tungjangpo, akhai ladak Parkup Pahar along ansi dolang, dak pensi non vang-ikbomlang nelitum. Pini ke Dokmoka nanglepo ma? Ho nangle-ik-e lang bon pini abangke. Ho dak an nang kanu nang korte ingjir atum ning hang do pulo tangte. Nangve abangke Donghap arong an channel atum nang hang. Penap kali, penap dik alom ansi nangle-ikji. Pini live kevang abangke nelitum labangso kata. Pini abangke mo pen than pon pulo lo, Donghap arong ansi, Socheng Dhenta constituency arlo ke hadak ansi itum payu ponpo. Lasi nangkelang sporting gitu, an than ta choro lo. Do or die kachesong, long walk to justice, labangso king pen kedam, Halloween king pen kedam kachesong pini an ni 76, 76 days lo pini an kechok-ik.